Ishwar morom pra he sabi. Iman sal na banai kena enika rakhi dise. Etu hoile bi kam tu shuru kura ase de sabi. Kam tu dhamadham kam kura ase. Stadium tu dhamadham khatam kuribole takhan kam shuru hoise de. Hello, sabke praise the Lord. Aji bi ami ekta short video loi kena apun khan logote ahise de. Sob manu first pra hi last tak sai dibi de koi kena request kuri ase. Sabi, dunia manu, sob manu Nagaland state tu Christian state ase koina jani ase tu na. To kobo koile dusra state pra hi ami khan la state tu advance hobo lage. Dusra state pra hi ami khan la state tu bishi bhal kam kuribo lage. Ami khan Bible te enika dikhi ase tu sabi. Romans chapter 13 verse 1 to 7 te enika likhi na ase. Ami puri dibo. Everyone must submit himself to the governing authorities, for there is no authority except that which God has established. The authorities that exist have been established by God. Sabi, Romans chapter 13 verse 1 to 7 te ekdum clearly likhi na ase. Government tu Isor pra hi rakhi na ase. Na, to ami khan public, ami khan sob government ki rules kura ase, ki koa ase, etu manibo lage. Aro ami verse 7 te enika puri dibo. Give everyone what you owe him. If you owe taxes, pay taxes. If revenue, then revenue. If respect, then respect. If honor, then honor. Sabi, government khan ki mangai ase, government khan ki koa ase, etu manibo lage. Sabi, etu Bible te verse 7 te koi kena ase to. To ami khan public kiman jon ase, ami khan para ta government ki koa ase, etu manibo lage de. Government ki tax mangai ase, etu tu faithfully dibo lage. Aro jodi government thik na thakise koile tu ami khan kinka manibo na? Ami khan la government thik na thakile tu, etu tu ami khan bi tu manibo naparibo. Tinule bi ami khan la government thik thakise koile tu ami khan tu manibo lage, follow kuribo lage. Government ki koa ase, etu manibo lage de. Tate hi blessing ase. Kile mane government tu Isor pra rakhi tu na. To ami khan tu manibo lage. To Bible te koa nishina, Bible te ekdum clearly koi kena ase, government tu Isor pra hi rakhi de. Etu karne Government of Nagaland te ami khan la ministers, MLA, kiman jon officers ase, kiman jon dangor manu ase, sob ke ami appeal request kuri mon thaka tu, apuni khan bi faithfully kam kuri dibi, Naga manu khan ke morom kuri dibi, aro Isor laga ichha pra hi government tu cholai dibi de koi kena sob ke ami request kuri ase. Aro ekta request kuri mon thaka tu, Nagaland State Stadium Dimapur te bana tu bishi sal hoise. Aro Naga manu khan tu mon dukh ase de. Kita khotom hobo na, kita khotom hobo na koi kena man koi thaki ase. Ita tak tu khotom hobo para nai. Etu karne Government of Nagaland, ami request kuri mon thaka tu, para tak etu bana tu jaldi khotom kuri dibi de koi kena apun khan ke request kuri ase. Ami kali porso tate jaise, jai kena olop video loi kena ase. Nagaland State Stadium kinka bana ase, apun khan ke ami dikhai dibo de, sob manu sai dibi de, kinka bana ase. Ekdum khushi paise. Ami eni visit kuribole ja tu, etu stadium tu dhamadham bana shuru hoise. Mistri khan lagai kena dhamadham bana shuru hoise. Bishi khushi paise de. To ami khan prarthana kuri thakibo. Etu Nagaland State Stadium tu jaldi bana khatam hobo koina ami khan prarthana kuri dibo de. Sob manu sai dibi. Ami short video apun khan ke dikhai dibo. Last tak sai dibi. Ishwar morom pra he sabi. Iman sal na banai kena enika rakhi dise. Kintu hoile bi kam tu shuru kura ase de, sabi. Kam tu dhamadham kam kura ase. Stadium tu dhamadham khotom kuribole takhan kam shuru hoise de. Mistri khan bi bishi lagai kena ase, sabi. Oh. Etu khotom kuribole dhamadham kam kura ase de. Bishi khushi paise de, Naga manu khan. Etu Dimapur Stadium karne bishi mon dukh thakise sob manu. Government tu ki hoise na? Kile iman deri kuri dise na? Iman sal nabonai kena thakise, iman Naga manu khan tu mon dukh thakise de. Nohoile bi government khan ke bishi thanks. Kam tu shuru kura ase de, sabi. Dhamadham mistri khan kam kura ase. Bishi thanks. Ami khan pratna kura ase de. Ami khan bishwas ase, jaldi etu Dimapur State Stadium tu jaldi khotom hobo kina ami khan bishwas ase de. Morom para hi etu Dimapur State Stadium tu morom para hi jaldi khotom kuri dibo de government khan. Sabi, especially Dimapur te tu sob manu ahe tu na. Sob manu Dimapur te ahe tu, business manu khan, foreigners khan, sob manu Dimapur te ahe. To Dimapur tu kobo gole bishi development hobo lage tu. Sabi, dusra district te tu stadium bhal bhal banaise, Dimapur te tu stadium bhal nai tu. Sabi, etu karne morom para hi government khan, dangor manu khan, etu jaldi khotom kuri dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase de. So, God bless you all. Stadium tu eman sundor ase de, bishi sundor ase. Etu stadium khotom hoise koile tu aro bi bishi sundor hobo de, Nagaland tu, Dimapur tu. Sabi. Aya, eman sundor ase de. Cho. Sabi, niche para side tu sabi. Eman sundor de. Koa nishina bishi khushi paise. Dhamadham kam kura dikhi kena. Sob manu pratna kuri dibi de, etu jaldi khotom hobole. Sabi. Sabi, dhamadham takhan kam kura ase, sabi. Oi. Oi, sabi, bitor te bi enika dhamadham kam kura ase de, sabi. Bishi khushi paise, koa nishina. Bhai, aji kile kam kura nai, kura ase? Aaj to kam band kiya? नहीं, चालू है। चालू है। Lunch time चल रहा है। Oh, lunch time ना? हाँ। Okay, okay, okay. कितना है मिस्त्री लोग? हम हैं 20 लोग। ओ, 20 लोग। हाँ। ओके, बहुत खुश। सबका अलग-अलग काम चल रहा है। हम फैब्रिकेशन कर रहे हैं, बाकी प्लस्तर। हाँ। ओके। हाँ। ओके। ये काम कर रहा है जो। Okay, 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 okay. Bishi khushi paise de, sabi. Bishi sal piche de kam dhamadham hoise de. Sabi, etu tu niche laga ase. Eman sundor na. Sabi. Okay, thank you everyone. Sob manu ke thanks. Last tak sai dia karne. Aro koa nishina ami khan laga government karne pratna kuribo. Aro ami khan ekjon ekjon karne pratna kuribo de koi kena sob ke janai dia ase. God bless you all. Amen.